اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай Сафинатун Нажа жайна дуьйцуш схьадогӀуш дара, тӀаккха мархах лаьцна дуьйцуш дара-кх вай. فصل فيما يوجب القضاء والكفارة. Марха доькъуш кхабар а, юха оцу мархана тӀера каффарат далар а дуьйцуш, важиб хилар дуьйцуш дакъа ду хӀара. ХӀара жайна яздина волуш волу шайх, Дала къинхетам бойла цунах, хӀокху декъангахь хӀун дийца гӀерташ ву аьлча, мархин баттахь багахь марха а долуш стага шен хӀусамненаца юкъаметтиг лелийча, цуьнан и марха юха доькъуш кхабар а, юха оцу мархана тӀера каффарат далар а, и дуьйцуш ву хӀинца. Цул тӀаьхьа, ويجب, важиб ду, مع القضاء للصوم, марха доькъуш кхабарца важиб ду, الكفارة العظمى, доккха хин долуш долу каффарат. ТӀаккха марха жимаӀ дина, марха дохийна волуш стаг вуй, оцу стагана тӀехь ду, важиб ду, и марха юха доькъуш кхабар важиб ду цунна, цул тӀаьхьа оцу мархана тӀера доккха долу каффарат далар важиб ду цунна. Каффарат, доккха долу каффарат хӀун ду аьлча, иза лай хьалхавитар ду, нагахь санна лай хьалхавита хьан аьтту бацахь, таро яцахь, тӀаккха шин баттахь тӀетӀа марханаш кхобур ду ахь. ТӀаккха нагахь санна шин баттахь тӀетӀа цхьа юкъара ца долуьйтуш, марха кхаба аьтту бацахь, могушалла йоцуш хуьлу иза, я муьлхха кхечу кепара аьтту бацахь, 60 стагана кхача балар, тӀаккха иза доккха долу каффарат ду. Цул тӀаьхьа والتعزير, иштта таӀзар дийр ду. ТӀаккха мархин баттахь багахь марха долуш, жимаӀ дина волуш стагана тӀехь кхо бехкам бу, кхо важиб долуш долу хӀума ду лардан дезаш. И хӀун ду? Ша дохийна долуш долу марха юха доькъуш кхабар важиб ду цунна, цул тӀаьхьа ша дохийна долуш долу мархана тӀера доккха хин долуш долу каффарат далар важиб ду цунна, цул тӀаьхьа оцу стагана таӀзар дийр ду. ХӀокху таӀзар бохучохь лууш хӀун ду? Марха хӀокху ден чохь сан марха доьххий аьлла, кхидӀа хӀума уьш Ӏамийш вац иза. ХӀокху ден чохь сан марха доьххий аьлла, кхидӀа хӀума юур яц цо, ша марха дохийна хан тӀера дуьйна дӀа, марха дасталц йолу хан тӀе кхаччалца хӀума ца юуш Ӏийр ву-кх иза, кийра хӀума ца йохуьйтуш. И ду и таӀзар кху лууш дерг. ТӀаккха цул тӀаьхьа и кхо бехкам, вайца дийцина долуш долу кхо важиб долуш долу хӀума дуй, марха дохийна волуш волу стагана кхо важиб долуш долу хӀумаш дуй, и хьанна ду аьлча, على من أفسد صومه, шен марха дохийна волу стагана ду и кхо хӀума. Муха, маца дохийна волуш ву? في رمضان يوما كاملا, мархин бутт чохь кхоччуш хила долуш долу ден чохь. Мархин баттахь муьлхха а долуш долу де дуй, оцу ден чохь цо шен марха дохийнехь, муха дохийнехь, بجماع تام, кхоччуш хила долуш долу жимаӀ дарца. ТӀаккха мархин баттахь багахь марха долуш кхоччуш цо жимаӀ динехь, тӀаккха жимаӀ дарца цо шен марха дохийнехь, оцу стагана тӀехь ду вайца дийцина долуш долу кхо хӀума. И хӀун дара? Марха юха доькъуш кхабар ду, тӀаккха оцу мархана тӀера доккха долуш долу каффарат далар ду, тӀаккха таӀзар дар ду. ТаӀзар хӀун ду вай дийцира. Цул тӀаьхьа آثم به للصوم, тӀаккха къа деш хиллачу хьолехь боху. Оцу жимаӀ дарца къа деш хиллачу хьолехь. ТӀаккха кхузахь тидам бан безаш цхьа хӀума ду. Нагахь санна стаг багахь марха долуш хӀусамненаца цо жимаӀ динехь, цунна тӀехь каффарат ду. Амма нагахь санна цо шен жимаӀ далале хьалха, масалан, хин къурба бина хуьлийла иза, я муьлхха кхечу кепара цо шен марха доха а дина, тӀаккха цо жимаӀ динехь, тӀаккха оцу стагана тӀехь дац каффарат. Цул тӀаьхьа догӀуш керла дакъа ду, ويجب, важиб ду, مع القضاء, ша дохийна долуш долу марха юха доькъуш кхабарца важиб ду, الإمساك للصوم, тӀаккха оцу ден чохь хӀума ца юуш Ӏар. И хӀун бохург ду? Нагахь санна стага шен марха дохийнехь мархин баттахь, кхидӀа марха даста хан хиллалца хӀума ца юуш Ӏар важиб долуш меттигаш юьйцуш вара уьш. Уьш ялх меттиг ю. الأول, хьалхарниг, тӀаккха في رمضان, мархин баттахь ду. Нагахь санна стага мархин баттахь шен марха дохийнехь, цуьнан кхидӀа хӀума а ца йолуш Ӏар ваджиб ду, амма لا في غيره, кхечу беттанашкахь цо шен марха дохийнехь, кхидӀа хӀума ца йолуш Ӏар ваджиб дац, кхидӀа хӀума яа мегаш ду цуьнан. Амма мархи баттахь цо шен марха дохийнехь, яа хӀума яа мегаш дац цуьнан кхидӀа. И яа хӀума яа мегаш хьанна дац? على متعد بفطره. Бакъо йоцуша, цхьа а бехказло йоцуша, шен марха дохийнарг вуй, мархи баттахь, цхьаллиг вара цхьа а бехказло йоцуша, шен марха дохийнарг вуй, оцу стагана тӀехь ду, ваджиб ду, кхидӀа марха даста хан хиллалц шен кийра хӀума ца йохуьйтуш Ӏар. والثاني, шозлагӀниг, على تارك النية ليلا. Буьйсанна ният дар дитинарг вуй, буьйсанна ният ца деш, Ӏуьйренга велла стаг вуй, оцу стагана тӀехь ду, тӀаккха في الفرض боху, фард мархана буьйсанна ният ца деш, Ӏуьйренга велла волу стагана тӀехь ду, оцу ден чохь кхин кийра хӀума ца йохуьйтуш Ӏар ваджиб ду оцу стагана. ТӀаккха вай хьалха дӀайоллун дарсехь дийцира-кх вай, фард марханна ният буьйсанна дузуш дезаш ду аьлла. Буьйса хӀун яра? МаьркӀажан хиллачул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламазан хан хиллалц ерг и ерриге буьйса ю. Оцу хан чохь ният ца деш, Ӏуьйра ламазан хан хиллехь, тӀаккха оцу стагана тӀехь ду, ваджиб ду, тӀаккха кийра хӀума ца йохуьйтуш, оцу ден чохь марха даста хан хиллалц Ӏар. ТӀаккха цул тӀаьхьа والثالث, кхозлагӀниг хӀун ду? Ялханнах кхозлагӀниг, على من تسحر ظنا. ТӀаккха على من تسحر ظنا بقاء الليل. Буьйса ю моьттучуьнца, буьйса ю моьттуш, тӀаккха хӀума йинарг вуй, цуьнан доькъуш кхабар аьлчи, шен ден чохь хӀума ца йохуьйтуш Ӏар ваджиб ду. Маца ду? ТӀаккха فبان خلافه, цуьнан бӀостанехьа дерг гучудаьлла. И бохург ду. Масалан, стага буьйса ю моьттуш хӀума йина, буьйса ю моьттуш хӀума шу иза, яа хӀума шу иза. Оцу стагана гучуделира-кх, билгалделира-кх буьйса ца хилар. ТӀаккха оцу стага хӀун дийр ду, цуьнан марха дан ма дац и. Оцу стага хӀун дийр ду? Оцу ден чохь, ерриге ден чохь марха даста хан хиллалц хӀума ца йохуьйтуш Ӏар ваджиб ду оцу стагана. Мича стагана ду? Буьйса ю моьттуш, тӀаккха Ӏуьйра ламазан хан хиллачул тӀаьхьа яа хӀума юуш Ӏийна волу стаг вуй, оцу стагана ду. والرابع, диъазза хӀун ду? على من أفطر ظنا الغروب. ТӀаккха малх чубуьзна моьттуш, шен марха доьссина волу стаг вуй, малх чубуьзна моьттуш, малх чубуьзна моьттуш волу стаг вуй, цо марха доьссинехь, оцу марха доьссина волчу стагана тӀехь ду, марха даста хан хиллалц, тӀаккха хӀума ца йохуьйтуш Ӏар. Маца ду? فبان خلافه أيضا, иштта, тӀаккха цуьнан бӀостанехьа дерг гучудаьлла. И бохург ду, маьркӀажа ламазан хан ца хиллий цуьнан гучудаьллахь, тӀаккха оцу стагана тӀехь ду, маьркӀажа хан хиллалц хӀума ца йохуьйтуш Ӏар. Кхузахь хӀинца хӀун дийр, хӀун алача доцца аьлча, масалан, цхьана стага марха даьсти, маьркӀажа хан хилла моьттуш. Моьттуш даьссина цо, билггал хууш дац цунна маьркӀажа хан хиллий. Билггал хууш доцуш, цо шен марха даьссинехь, юха цунна билггал делира-кх, тӀаккха маьркӀажа хан хилла йоций. ТӀаккха цо хӀун дийр ду? Цуьнан марха-м доьхна, тӀаккха цо хӀун дийр ду? МаьркӀажа хан хиллалц хӀума ца йохуьйтуш Ӏийр ву-кх иза. Ваджиб ду цунна иштта Ӏар. ТӀаккха билггал шена марха даста хан хиллий хаалц Ӏар ваджиб ду стагана. Амма марха даста хан хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха марха ца доссалуш, тӀаьхьататтавалар иза дика дац. Цул тӀаьхьа والخامس, пхоьалгӀа хӀун ду? على من بان له يوم, يوم нийса дац, يوم хила деза, хӀунда аьлча иза зарф ю. على من بان له يوم 30 من شعبان أنه من رمضان. ТӀаккха ШаӀбан беттан 30-чу числохь, 30-го числохь, нахана билгалделира-кх, и ШаӀбана 30-чу число дуй, тӀаккха 30-е число дуй, и число, тӀаккха Рамадан беттан хьалхара де хилар билгалделира-кх нахана. Нах и ШаӀбан беттан 30-гӀа де ду моьттуш Ӏаш бу, а на самом деле иза Рамадан беттан, мархи беттан хьалхара де хилар шайна билгалделча, оцу дийнахь шайна билгал ма-деллехь, оцу ден чохь маьркӀажа хан хиллалц яа хӀума ца йохуьйтуш Ӏар ваджиб ду оцу нахана. Масала муха хир ду цуьнан? Масалан, дукхахболчу нахана ШаӀбан баттахь 29-чу дийнахь бутт ца гина, амма цхьана стагана гина-кх бутт. Делахь и стаг, тӀаккха шена санна нахана гина бохуш Ӏийна-кх нахе дӀа ца хьахош. Делахь юха де даьлча, оцу стага хаам бо-кх, шена-м сийсара бутт гира, шуна гирий, шен марха ду олий. ТӀаккха бутт ца гина болу нах буй, церан марха дан ма дац, уьш ШаӀбан беттан 30-гӀа де ду бохуш Ӏаш бу уьш. ТӀаккха оцу нахана тӀехь ду, ваджиб ду, кхидӀа хӀума а ца юуш Ӏар, маьркӀажан хиллалц. И аллачу ву кхузахь дуьйцуш аьлча. Цул тӀаьхьа, والثالث, ялхолгӀаниг хӀун ду? على من سبقه ماء المبالغة. ТӀаккха мер чу баге хи кхоьруш хенахь, мубалагӀат дина, сов ваьлла, тӀаккха къор-къор-къор-къор хи кхоьру цхьаволчу кийра. Иштта хи кхоьруш хенахь, кийра хи иккхина стагана. ТӀаккха оцу кийра хи иккхина волчу стага вуй, мер чу хуьлийла иза, я бага хи кхоьруш хенахь кийра иккхина хуьлийла иза, башха яц, кийра хи иккхина волчу стагана марха доха ма доьхний, хӀунда аьлча мубалагӀат яр иза карахӀат ду марха долчу стагана, сов валар карахӀат ду. ТӀаккха хӀунда аьлча иза кийра яккха кхерам болун дера, сов валар карахӀат ду марха долчу стагана. Делахь сов ваьлла-кх и стаг. Сов ваьлча хи кхоьруш, бага хи кхоьруш хенахь. ТӀаккха цуьнан хи кийра иккхича, оцу стагана тӀехь ду, оцу ден чохь кхидӀа яа ма ца юуш, я кийра хӀума ца йохуьйтуш, маьркӀажан хиллалц Ӏар. ТӀаккха кийра хи яккхар муха хир ду? من مضمضة, тӀаккха واستنشاق. ТӀаккха бага хи кхоьруш, я мер чу хи кхоьруш иккхина цуьнан кийра. Доцца аьлча, кхузахь хӀун ала чу, нагахь санна стага багахь марха долуш, масалан, ламаз оьцуш, тӀаккха бага мер чу хи кхоьруш хенахь, сов ваьлла-кх иза. Марха долуш волу стага сов валар карахӀат ду, хӀунда аьлча иза хи кийра яккха кхерам болун дера. Сов ваьлла-кх иза, карахӀат дуй хууш. ТӀаккха сов ваьлча цуьнан хи мер чу хуьлийла иза, я бага хуьлийла иза, цуьнан хи кийра яьккхинехь, цуьнан марха духуш ду, тӀаккха шен марха доьхна аьлла ца Ӏаш, кхидӀа хӀума ца юуш Ӏийр ву-кх иза. Шен марха-м доьхна аса аьлла. Иза аьлла, хӀума юур яц цо. КхидӀа оцу ден чохь маьркӀажан хиллалц хӀума ца юуш Ӏар ваджиб ду оцу стагана тӀехь. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.